kapan ketemu? Habis hujan ya, guys. Mana tuh? Masih hujan, guys. Satu lagi. Oh, premannya belum lewat. Monet. Ini lo. Mantap. Mesinnya tenggelam, guys. Kisaran 150 kilo lah. Kilo. Udah aku bilang ya tadi sama orang ini situ nggak mau orangnya. Guys, begini guys. Aduh guys. Sawah guys. Wih, jatuh dia. Wah, nggak nampak dari lubang dalamnya ya.
Ini habis hujan guys ya. Mau anggar-anggar area jalan di sinilah. Dari sana nampak nggak kalau di besar ya?